Essential Crafter hei mat engem neie Video mam Sipo 356. Hallo. Neie Skin, ech mengen ech hu keen neie Skin, nee ech hunn eng Rüstung un déi iwwergäil ausgesäit. An mir maachen mol weider mam Let's Play Together Minecraft. Wat wollt, wat sollte mer iwwerhaapt maachen um Ufank hei? Ech maache lo mol puer Torch. Hues du nach Torch? Ech? War dat hei den Torch sinn? Jo. Da gëff mer der wann ech géif, well ech hunn nämlech keng méi. Ech wollt jo, ech wollt jo, wéi heescht dat, ah jo, de Wee ronderëm d'Haus maachen, ne? Ah jo. Et reent dobaussen. Oh, et blëtzt souguer. Da komm schnell ran, well elo ginn elemental Creeperen an déi si schlëmm. Wéi? Creeper, wann déi vum Donner getraff ginn, da da gi se blo Creeperen an da sinn se vill méi schlëmm. Jo, sou wéi TNT. Nach méi schlëmm wéi TNT. Oh, Kacke. Ech mengen, da gruewen ech hei wéi e schéine klenge braavt Kand hei ënne weider. Ok. Ech hoffen du fäls an enger Minn. Ech hoffen och. Mir keng Sticks méi. Hei ass se. Ja, et mierkt een och d'Lut. Mei wat nach vill Kuel. Meng Nun. Mir missten en Dach eis Kéi maachen. Kënnt Dir och vum. 64 Glas hu mer elo. Oh cool. Kënnt Dir och vum Blëtz getraff ginn? Wat? Kéi. Ech weess elo net op, ah dach. Wat hues de hei iwwert dem iwwert dem Waasser och Och wooden slabs gemaach. Ech hat Loscht, da fällt een net dran. Ok, dat ass gutt. Kann ech stierwen? Wat? Ech schloe mech eng Kéier. Au! Ah jo, ech sinn am God Mode. Ah! Kanns du, kanns du mech eng Kéier oppen? Op. Oi. Ok, merci. Haha. An déi optesch, well soss kanns de kee Stone benotzen. Ech déi oppen dech. Nee, nee, dat ass gutt, well dann kënne mer näischt maachen. Jo, ech stoppe mech. Geet nëmme mat Clean Stone, oder? Ja, ja, nëmme mat Clean Stone. Ech muss eng nei Spitzhacke maachen. Ech hunn direkt e ganze Stack Holz. Mit Bretter. Ech hat jo nach 10.000 Millioune Sticks. Wat? Ech mengen ech hunn nach Sticks. Brauchs de déi? Jo. Hei. Awer elo ass de spéit lunch well ech hu gemaach. Ech brauch Cobblestone. Hei huel. Merci. Voilà, da kann ech mech eng Waff maachen. Hm, hu keng Plaz méi. Wat gëss du mer Fans? Ja, ech, dat ass well ech keng Plaz méi hat. Ech farmen e bësse Cobblestone. Nee, wat maachen ech fir eng Axt? Ah, dat ass jo voll. Mhm. Wat ass do? Do war dach och eng Këscht, oder? Wat ass? Heinnen ass och eng Këscht. Ok, mach ënnen alles wat wertvoll ass, well wann en Creeper explodéiert, da geet dat wéinstens net fänkt. Ja. Also dat doten ass net wertvoll, dat dote brauch ech, dat doten ass net wertvoll, dat doten ass net wertvoll, dat doten ass wertvoll, net wertvoll, dach, also ne. Ja, dat ass och net wertvoll, Stanaxt och net, Mëllech bleift dran. Mëllech? Ja. Hal et op mat reenen. Am Fong, ech mengen, et fänkt u mat reenen, well mir déi eng vun den éischten Nuechten net net schlofen. Mä nee, maach dat zou, maach dat op! Firwat? Ma well, wann d'Cobblestone erafalen, wéi gi mer se sichen? Mir maache sou an da fäerdeg. Jo, wow. Déi brenne jo. Mä déi kommen an, hei an d'Waasser och eran. Déi kommen och hei an d'Waasser eran. Ok, da maach op. Kuck, do sinn der déck vill. Wéi Ech déif komm. geet dat? Wéi? Wéi déif geet dat? Nëmmen zwee déif, firwat? Ech hunn 10 Cobblestone. Et reent nach ëmmer. Ah, ech bleiwen am Lach hänken. Hues du keng Woll? Wat? Hues du keng Woll? Oh, schued. Hei. Ah, waart, nee. Ech ginn eis eng Kou dout maachen. Jo, nëmmen eng. Ah nee, mir brauchen der nach. Ah dach, mir, oh, mir hunn zwee Schwäin. Autsch. Pass op, well wann dech de Blëtz trëfft, da bass de am Aarsch, ne? Nee, da brennen ech nëmmen. Ech hunn eng Kou futti gemaach. Wat dann dat? Ech hat Loscht. Huel och d'Glas of. Wou Glas of? Hei, ech hat Glas gemaach mat Sand. Nee, wat mëss du? Mach Cobblestone dohinner. Well Cobblestone ass méi resistent géint Explosioune vu Creeper, well wann e Creeper explodéiert an et ass Cobblestone do, geet nëmme Cobblestone fällt, awer net wat hannendrun ass. Ech weess. Dofir. Ech mengen hei um Daach si Spannen. Ech mengen ech muss kucken. Et ass grad Nuecht. Super. Ah dach, eng. Äh, Gronk. Mat engem Skelett drop. Nee, éierlech? Ech weess net, hatt huet eppes Roudes um Arsch. Ah nee. Ech komm guer net méi erof. Uewen mengen ech gläich maache mer eng Trap do. Waart, ech probéieren hei emol meng Cobblestone Farm. Wou d'Aussenseiter 3 Stonne laang gebraucht hu fir déi ze maachen, an ech brauch hei nëmmen e puer Sekonnen. Sou. Do uewen ass eng Spann bei eis. Ma jo. An en plus eng Höhlenspinne. Ma nee, Höhlespanne kommen nëmmen an der, kommen nëmmen an der Höhl. Déi gesäit awer sou aus. Dat ass däin Texture Pack. Ah jo. Ah jo, säit neistens spills du mat engem Texture Pack. Ech gruewe bëssen hei eran. Jo, ech maachen eis Réicher. Kal genuch? Glas. Ja. Eng Minn! Eisen Haus ass an enger Entwécklungphas. Gëtt alles geännert. Aus Cobblestone. Eist Haus gëtt déck ënnerierdesch. Ja. Sou lass mol scho Glas. Ech, ii, ech si gleich vun engem, si bal vun engem Blëtz getraff ginn. Ja. Jo. Ech hoffen et gëtt gläich Dag. Wann et Dag gëtt, dann da gi mer raus Schof futti maachen, also wéi heescht dat, Schof schären oder wéi dat och heescht. Raséieren. Raséieren, voilà, fir fir Bett ze maachen. Jo. D'heiten ass meng Kummer. Jiddereen e Bett. Jo, ech hu scho meng Kummer gemaach. Mach mer och eng Kummer. Sinn am Gaang. Déi gëtt méi Awer kleng. ënnerierdesch, gell? Ma ja, ja. Falls Creeper kënnt. Falls Creeper an der ënnerierdescher Déngens spawnt. Schued dass ee keng Mob Spawner ka craften. Ja. Soss hätt ech dat scho laang gecraft. Heiten ass jo, heiten ass jo déi ga nei, déi ga, déi ganz nei Map. Oh cool! Jo. Jo cool. Kohle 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 Well well. Kohle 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 Ech hu lo kuerz opgelooss hei ënnen d'Dier. Ja ja. Ech hunn d'Dier futti gemaach. Kënnt näischt eran. Nee, d'Dier Oh! ass futti. Et kënnt näischt eran, et mécht awer Ech si alles vun futti. engem Blëtz getraff ginn. An e Creeper. Hä? Ech hunn e Creeper explodéieren héieren. Pass op d'Déieren! Schäiss. Oh nee, meng schéi Schwäin. Meng schéi Kéi. Meng Kéi, Eng Spann. Schwäin. Do ass och eng Spann. Kohle, Kohle, Au. Kohle, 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 Schuppdidu. Ech maan lo hei zou, ech, ech verstoppe mech an mengem Bunker. Dat heiten Äerd? Jo, ech maan e bëssen haart, well. Kohle, Kohle, Kohle. Ach, ech maachen zou hei. Ech sinn a mengem Bunker verstoppt. Scheiss Spannen, Mann, déi si sou scheiss. Ech Ech gleewen sinn zwar bal dout, bal, bal, ah, äh. Voilà. Sinn der awer nach. Ech mengen ënnert eisem Haus ass eng Höhl. Ech hoffen.